Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi Beddemma, anda nebɣa ad d-nawi kan kra isallen s lɛejlan ɣef la JSK, ɣef leqdic n la JSK, amek i d-ittili deg Uqbu, ar wanda terza iḍelli la JSK, akken teẓram, terza ɣer Uqbu, anda tt-isteqblen wid i tt-iḥemmlen, bien sûr, les fans n la JSK, qwan dinna wid i d-yerzan bac ad tt-walin, ad walin imyuraren, ad walin imḍebbren, akka d-ttwalim dakini d amkan anda i txeyyer la JSK, u diɣen i tinnubga i s-id-xedmen wid i tesɛa d les partenaires yid-sen, Ṣṣumam akked wiyaḍ nniḍen, d amkan i d-ufan yimḍebbren n la JSK wulmen i wayakini. Ṣṣbeḥ-akini yeffeɣ-d yiwen wawal di ladɣa deg yiwen uɣmis Compétition i d-yennan belli ad yili imḍebbren n la JSK ṭelben-as-id, akka d-ttwalim dakini, ṭelben-d la DJS akked la direction de la jeunesse et des sports akked l'APC n Uqbu, ḍelben ma sɛan l'autorisation bac ad uɣalen ɣer les entraînements, akka d-ttwalim dakini. Umbeɛd nnan-d belli ladɣa Ɛebdeslam yerra-d, yenna-d belli Crif Mellal ad d-yawi l'autorisation akini bla ccedda di le ministère de la jeunesse et des sports. Meɛna leqdic yettkemmil dinna deg umkan anda ffɣent-d ttṣawar am tagi i d-tettwalim, ara d-twalim dakini, i d-tettwalim akka tura dakini, anda yettbin-d imyuraren ttabaɛen les conseils, les consignes de protection sanitaire akken i d-uqmen, akken i t-id-nnan wid yettabaɛen tamsalt n tezmert, tamsalt paṭan-agi n Covid. Donc, voilà, tilufa tteddunt akken iwata dihina, ɛla ḥsab ttṣawar i d-yeffɣen deg la page Facebook n la JSK, am takini i tettwalim akka deg umkan, ttheggin bac ad xedmen les entraînements-nsen, les joueurs n la JSK, imyuraren n la JSK, seddaw n leɛnaya, bien sûr, n Murad Karouf, asleɣmay amɛiwen, d netta ay ṭṭfen tamsalt, imi iɣab usleɣmay amezwaru, Yaman Zelfani, iɣab ɣef umkan, akken teẓram mazal-it i Tunes, mazal ur d-yeqqil ara, ɣef wayakini, donc, atnad ttabaɛen les conseils n Murad Karouf, d netta ara iqablen tamsalt. Ad d-nawi akkit ɣef wayakini, diɣen ad nuɣal s kra n tlufa nniḍen yettabaɛen adal di tmurt n Lezzayer. Ladɣa lɣiḍ i irekben, amek i s-qqaren, l'Entente de Sétif, u mazal yella, mazal Sṭif zeɛfen mliḥ ɣef temsalt i ten-yeɛnan, imi ur sen-fkan ara amkan wis sin, akka am ttṣawar akini i d-yeffɣen, ffɣent-d des vidéos, nekkni newwi-d kan tteswira-yakini, anda les supporters n Sṭif nnejmaɛen zdat n uxxam unṣib n l'Entente de Sétif, bac ad cetkin ɣef amkan i sen-ixedmen dinna di la Ligue de football professionnel, u diɣenni i twufeq la FAF, akken teẓram la FAF tessufeɣ-d ulɣu, ma nezmer ad as-nini akka d-tettwalim dakini, u tessufeɣ-d les classements diɣenni, le classement i texdem nettat, asmi ḥebsen la compétition, d wakini i texdem, anda d-tesbin Lmuludya n Lezzayer deg umkan wis tlata s 37 tneqqiḍin, meɛna imi ttwakksent tneqqiḍin, tlata tneqqiḍin imi d-texṣer taluft n l'USMA, ad twalim tesɛa 34 tneqqiḍin, meɛna mazal-itt deg umkan wis sin, d ayen i stɣerben aṭas n les observateurs, d ayen i f ara d-nawi imahat ula d nekkni tameddit-akini, ad d-nuɣal ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. D waki kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ akka s lɛejlan, ken-id-xedmeɣ le point de situation, xas un peu ttuxameɣ, sbeddadeɣ i wawal, meɛna d wakini i d l'essentiel n l'information. Ma yella kra, ad d-nuɣal ɣur-s, neẓra kan la JSK, elle est visiblement, d'après la communication-ines i d-yessufuɣen isallen syin deg umkan deg Uqbu, nwala belli elle est entre de bonnes mains. Voilà, d waki kan i nezmer ad d-nini akka dans l'immédiat. Ad nuɣal ihi ɣef, ad nuɣal umbeɛd ɣef wayakini akkit, ɣef isallen-akini, ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.